a major part of our life, oh God. Hallelujah. Lord, as we start this Sunday service, cleanse our hearts, oh God. Hallelujah. Lord, nga magmanhimo kami magpaputlion, oh God. Hallelujah. O deserving Ginoo nga diha sa imong atubangan, Lord. Tabangi kami, O Dios, matag-usa ka nang, Lord, dunay gidala sulod sa mong kasing-kasing, Lord. Hallelujah. Nga tanging ikaw lamang, O Dios, ang may nakabalo ni ini, Lord. Busa, Ginoo, we hope and we pray, O God, right now, Lord, here in this place, Ginoo. Huwag tangi ang tanang kasakit sulod sa among unahuna o kasing-kasing. Ang kapalaka, O Dios, hallelujah. Ang tanang pagsulay, O God, hallelujah. Pagkakambiuan mo o kadaugan, O God, hallelujah. That's the reason, Lord, why you gave us challenges, Lord, hallelujah. To enable us, Lord, to enable our critical thinking, oh God, hallelujah. Aron nga kami magmaalaman, Lord. Hallelujah. We ask for wisdom. That's why you give us problems, Lord, to be fixed, hallelujah. Manigson, as we sing dungog himaya at i-acknowledge ang Diyos. As a Diyos, ang tanang dungog, hallelujah. Pagdaig o pagmaya, hallelujah. Yes, Lord. Lord, hallelujah. Ikaw sa buwan na wala'y katapusan. O Diyos, awitin ko ang buwan. Once again, can we sing it? Dungog himaya. Dungog himaya sa langitong sa'yo ang ganap. Ikaw puno sa gugma. Ikaw puno sa gugma na wala'y katapusan. O Diyos, sabitin ko ang gugma mo. Yes, hallelujah. Come on, let's worship. Ginoo Diyos, mahigugmaon sa tanan. Tapos ka na simbahon. Tapos ka na'y gunog simbahon. Kinabuhi ko, O Diyos, kahit mo lamang dungog o himaya sa langit o sa yuta ang tanan, O Diyos, kahit mo lamang. Yes, Lord, hallelujah. Kay ikaw puno sa gugma na wala'y katapusan. O Diyos, sabitin ko ang gugma mo. Yes, come on, dahil ka ang Diyos ikson. Ginoo Diyos, mahigugmaon sa tanan. Amen, hallelujah. Tapos kang dahil gunog, simbahon, halaran. Amen. Kaya
Right now, Lord, hallelujah, na nagtipon Ginoo ang imong mga anak o Diyos diri sa balay alampuanan, O God, for one reason, and that is to worship your name, O God, hallelujah. Lord, we just want to thank you, O God, for this wonderful morning that you have given us, O Lord, hallelujah. We just want to thank you, O God, for your goodness, Lord, na sa entire Ginoo nga simana, you protected us, O God, hallelujah. You've been with us, Lord, hallelujah. And right now, Lord Jesus, another adlaw Domingo, Lord, another adlaw nga kami mag-spend og oras kanimo, Ginoo, Lord. Hallelujah. I-bless kining adlaw, Lord. I-bless